Bonjour hei bei Miersch TV. Parken zu Miersch ass bekanntlech gratis. Dat heescht awer net, dass ee säin Auto kann egal wou oder egal wéi laang histellen. Leider hält awer net jiddwereen sech dorunner an dat ass ee Grond, wann och net deen eenzegen, firwat dass déi Mierscher Gemeng zanter elo gutt zwee Méint zwee Agents municipaux beschäftegt. Dës Agenten ginn am Volleksmond jo och alt mol Pëschert genannt an dofir war eis éischt Fro dann och un si, Stéiert dat si iwwerhaapt, dee Begrëff Pëschert? Am Prinzip net. Et ass mengen ech éischter den Toun deen d'Musek mécht. An den Toun vun den zwee Agents municipaux ass dann och ee ganz feinen a rouegen. Si maachen hiren Job, an déi, déi sech un Reegelen a Gesetzer halen, déi dierften dann och absolut keng Problemer mam Steve a mam Thierry kréien. Déi meescht kennen de Pëschert als deen, deen d'Parkprotokoller, oder nach méi richteg ATe schreift. Also dat ass u sech d'Haaptaarbecht vum Agent municipal, fir effektiv ze kucken, ob d'Leit sech op d'zäitlech Bestëmmungen halen, déi op verschiddene Plaze gëllen, an natierlech generell, dass net falsch geparkt gëtt. Also vue dass mir elo en neie Service hei sinn an dat an där Intensivitéit fréier net kontrolléiert ginn ass, gi mer de Leit mat Informatiounsblieder, besonnesch wat d'Bestëmmungen elo zum Disk ugeet, eng gewësse Virwarnzäit, soudass mer déi éischt Mount duerchaus éischter d'Leit emol op hire Feeler higewisen hunn, éier mer dann zu engem gewëssenen Ament ëmstellen op déi richteg Avertissement-taxéen, wou se dann och effektiv musse bezuelen, wa se weiderhi falsch parken. Et gëtt verschidde Saachen, wou d'Toleranzgrenz net esou héich ass. Ech mengen, wann Dir elo mengt, Iech op eng Handicapéierteparkplaz ze stellen oder op en Zebrasträife bei enger Schoul, dann hutt Der relativ schlecht Kaarten. Brauch eng Gemeng wéi Miersch iwwerhaapt Agents municipaux oder net? Doriwwer gouf schonns an der leschter Legislaturperiod diskutéiert. An ech muss ganz éierlech soen, ech war ëmmer een, deen net waarm dofir war, well ech der Meenung sinn, ech maache keng Politik fir d'Leit ze emmerdéieren, hunn ech ëmmer gesot. Well mir hunn op verschiddene Uertschaften Dierfer, wou mer jo keng Parkméiglechkeeten hunn, wou mer och awer Restauranten hunn, wou mer Geschäfte hunn, an déi Leit mussen einfach op den Trottoir parken oder sech eng sichen. An dat ass ëmmer meng Angscht gewiescht, dat mer do dann awer bemol esou vill Protokoller gepecht kréien, datt mer déi Restauranten oder déi Geschäfte mussen zougeméit ginn, well keng Parkplazméiglechkeet do sinn. Mä de Besoin huet dëst elo ëmmer méi gewisen, datt mer dat brauchen duerch de groussen Attrait vun der Gare, vum Transport en commun, vun der Post. Et gëtt alles op Miersch geschéckt an do gesi mer, datt d'Leit ondisziplinéiert sinn, datt d'Leit op Miersch den Auto setze kommen an dann an d'Stad schaffe ginn. Nieft den Autoen, déi mol falsch parken, ginn et der och, déi den Auto iergendwou ofstellen a guer net méi wechhuelen. Gesäit ee ganz gutt, dass sech schonn Gréngfläch dorënner ausbreet. Dat heescht, dësen Auto steet sécherlech Méint, wann net scho bal e Joer. Déi kucke mer, fir zesumme mat der Police ewech ze kréien. Meeschtendeels ass bei esou Autoen zum Beispill d'Assurance vläicht net méi an der Rei oder d'technesch Kontroll ofgelaf. An deen Ament ass et eng Affär fir d'Police. Mir kontaktéiere se am Fong geholl, wann eis esou Autoen opfalen. Dat hei ass elo e Parking, deen e bësse méi ofgeschidde läit. Dat heescht, vun der Strooss aus mierkt een dat och net onbedéngt. Dat ass awer fir d'Awunner aus dem Eck relativ gênant, well dat sinn einfach Parkplazen, déi ni méi fräi ginn. Den Agent municipal ass awer net just do fir ze kucken, dass net falsch geparkt gëtt, si sinn och Bannhidder. Also als Bannhidder ass et eis primär Aufgab, d'Gemengepolizeireglement ze kontrolléieren. Dat sinn am Fong geholl alleguerten déi kleng Bestëmmungen souzesoen, déi dofir solle suergen, dass den normalen Oflaf an der Gemeng net gestéiert ass, sief dat Kaméidi bei Aarbechten, sief dat kleng Incivilitéiten, wéi se gär genannt ginn, wéi den Hond, dee muss un der Léngt leien, Dreck, deen anzwëscht higepucht gëtt. An an deem Kader kontrolléiere mir dat. A wa mer natierlech elo Leit dobäi erwëschen, dass se zum Beispill iergendwou hiren Dreck hipuchen, suerge mer eng Kéier dofir, dass en ewechgeholl gëtt vun der Gemeng an anerersäits, dass d'Leit natierlech dann deementspriechend zur Rechenschaft gezu ginn. Bis elo sinn de Steve an den Thierry awer ganz zefridde mat de Mierscher Leit. Jo, also Miersch ass erstaunlech propper. Déi Leit, déi mer bis elo, mat deene mer bis elo ze dinn hu waren extrem kooperativ. Wann emol e Problem war, ass dat u sech ëmmer direkt aus der Welt geschaf ginn. D'Agents municipaux gehéieren an Zukunft einfach zu Miersch. Si sinn net do fir Sheriff ze spillen, si si ganz genau do fir dat awer eng gewësse Disziplin an der Populatioun ass an och fir déi Leit déi op Miersch akafe kommen an dat se einfach de Reglementer respektéieren. An awer sinn se net ëmmer beléift an der Populatioun, respektiv et gëtt de Geck gemeet mam Pëschert. Oh, am Prinzip ass dat. Kee Problem. Ech mengen, et muss een, egal wéi ee Beruff een ausüübt, ëmmer e bëssen Humor hunn. An op där anerer Säit ass et jo elo net esou, wéi wa mer géife Leit opschreiwen, déi richteg stoungen. Och wann d'Leit dat heiansdo mengen. Also einfach Respekt ee vis-à-vis vun deem aneren an dann brauchen se net dacks ze schreiwen. Jo, Respekt, dat ass och eppes, wat alt mol tëschent Nopere feelt. Och wann déi allermeescht vun eis sécherlech mat hirem Noper ganz gutt zu Wee kommen, sou kënnt et dach awer alt mol zu Diskussiounen, zu Sträit, jo an am Extremfall och alt mol zu Geriichtsprozesser. Dofir offréiert déi Mierscher Gemeng zanter uganks des Joers en neien gratis Service, eng Mediatioun. Mee sinn déi Mierscher Leit dann sou am Clinch mateneen? Nee, Gott sei Dank nach net. Mee et mierkt een awer, datt mer jo awer eng Gemeng sinn, déi staark wiisst, datt ëmmer méi Leit och vu bausse bäikommen, awer d'Leit och einfach duerch d'Gesellschaft selwer manner matenee schwätzen, méi iwwertenee schwätzen, wéi matenee schwätzen heiansdo, datt d'Leit sech net méi richteg kennen. Wou ee fréier einfach eriwwergaang ass, fir mam Noper ze schwätzen, huet een haut éischter d'Tendenz, et schéckt een eng E-Mail oder et leet een e béisen Bréif an d'Boîte, wann engem eppes net geet. An dat féiert dann heiansdo zu Mëssverständnisser, déi op laang Dauer dann leider oft viru Geriicht landen. Virdrun sinn d'Leit dann och alt mol op d'Gemeng reklaméiere komm, wann et een Noperschaftssträit gouf. Ganz richteg, effektiv war d'Gemeng dann natierlech den éischten Ulafpartner, déi éischt Plaz wou d'Leit hikomm sinn. An da steet een als Beamten, dee mat engem Fall betraut gëtt, dann heiansdo awer schwéier do, well ee jo net weess, wéi ass deen een, wéi huet deen aneren dat gesinn oder wouru läit et. An ech mengen, dass do d'Mediatioun effektiv kann e ganz sënnvoll, ganz sënnvoll Ergänzung sinn zu deem, wat eis Beamten souwisou all Dag maachen. An dofir gëtt et elo eng Mediatrice, déi ee kann ufroen, wëll sou een Noperschaftssträit awer un d'Substanz ka goen. Also den Noperschaftssträit ass ganz kriddeleg, dat ass richtig, well et kann ee soen, dat ass bësselchen wéi een élargéierte Koppels Mariage dat Ganzt, well wann ee ganz no beienee wunnt, ne, an et muss ee sech moies, mëttes an owes vläicht begéinen, An verdreet een sech net goud, ass dat ganz schwéier. Dorëms geet et. Do kann et goen ëm Kaméidi, et geet do drëms ëm Hecken oder Beem, déi net richteg geschnidde sënn, datt et bei den Noper riwwer wiisst, hallef zougeparkten Afaarte kann et sinn. Dann natierlech och verschiddentlech elo, wou d'Saison ufénkt mam Summer, mat de Grillen, dat Ganzt, dat dann vläicht Saachen um Grill leien, déi net ëmmer fir all Nues gutt sënn. Dofir, et gëtt, dat ass ganz vast, bis wou et higeet, ne, also datt net respektéiert gëtt vun Distanzen oder Mitoyensmaueren, Drot oder esou, wou dann net den Noper gefrot gëtt. Also et ka ganz wäit goen, jo. Béid Parteie mussen natierlech och wëllen. Et ginn der awer och, déi net an d'Mediatioun kommen. Et ass natierlech schued, well ech soe mer ëmmer, et huet ee guer näischt derbäi ze verléieren, et kann een nëmme gewannen, haaptsächlech eng nei Liewensqualitéit erëm oder eng, déi scho laang fort wor. Dofir den, natierlech ass et ëmmer eng konfliktuell Situatioun, well se kommen net, wa se kee Problem hätten. Et ass ëmmer, déi éischt Sitzunge sinn héich explosiv, kann ee sou nennen. Dat ass scho schwierig, well da si Leit, déi kommen zesummen, se setzen sech un een Dësch, déi zënter vläicht engem Joerzéngt net matenee geschwat hunn a schlëmm Saachen dee Moment och geschitt ass, ee vis-à-vis vun deem aneren, iwwer dat Verbaalt oder vläicht och nach iwwer materiell Saachen, datt een deem aneren eppes futti mécht. Also dat kann och wierklech esou wäit goen, dat Ganzt, jo. Net ëmmer, mee dacks gëtt et um Enn een Erfolleg. Ma ech hat elo en Dossier gehat, deen elo ganz flott wor, wierklech, wou ee seet, sou dat ass e grousse Piniebam, dee wor wierklech iwwer 10 Meter héich an deen ëmmer d'Noperen, wou deen een Noper net gestéiert huet an do si awer nei Awunner an d'Haus kommen an wou dann elo déi Famill gesot huet, bon, den ass immens héich, en verléiert déi Nolen an den Harz dee Moment dervun, dat abiméiert dann eben just ënnert dem, drënner stung den Auto. vun deene Leit dann, wou se dann wierklech sech zesummegesat hunn an der Mediatioun an dann eng Léisung dee Moment fonnt hunn zesummen, wou dann professionell de Bam zréckgeschnidde gëtt an dann eben och opgepasst gëtt dodropper, datt déi Nolen dann net méi eben do kënne eroffalen, well dann richtig dann vum Gäertner zréckgeschnidde ginn ass dat Ganzt an wou do eng Léisung fonnt ginn ass a wou dann Duch gespaant gëtt ënnert den, ënnert d'Äscht, Haaptäscht vum Bam an wou dann och net méi den Harz kann iergendwéi rofdrëpsen oder dann och d'Zäpp dee Moment vun de Pinie kënne roffalen, jo. Wann ee sech eens gëtt, da soll dat och onbedéngt an engem Accord en médiation festgehale ginn. An deen Accord en médiation, dee soll een hannenno am Tribunal d'arrondissement, soll een dat zu Dikrech oder an der Stad homologéiere loossen, well dann huet hannenno dat, deen Accord en médiation d'Equivalenz vun engem Geriichtsurteel. Dofir, denn dat ass ganz wichteg, d'Leit wëssen dat oft net, datt dat net elo einfach nëmmen e Blat Papeier ass, wat een ënnerschreift, mee et huet wierklech also d'Equivalenz vun engem Geriichtsurteel, wat jo eppes e wichtegt Dokument ass. Mir hoffen natierlech, datt Der dee Service ni braucht, mee wann, da wësst Der elo mol op d'mannst, datt et dee gëtt. Den zweete Sonndeg am September ass traditionell d'Bildchenprozessioun zu Rolleng. Och wann d'Wieder dëst Joer net terribel matgespillt huet, sou waren et awer net vill manner wéi 100 Leit, déi de Wee vun der Rollenger Kierch bis erop bei d'Bildchen gaange sinn. D'Bildchen fannt der, wann der d'Rue Bildchen zu Rolleng riicht erop gitt, ganz uewen. Eng schéi Plaz, eng besënnlech Plaz. Den Organisateur vun der Prëssioun sinn d'Frënn vum Rollenger Bildchen. Mir si gegrënnt ginn de 14 Mäerz 1989. Mir hunn e Fändel kritt 10 Joer duerno, 99. Deen huet eng Fra, déi op bei äis ganz aktiv war, déi huet dee selwer entworf, selwer selwer gemaach, all Respekt fir d'Aline. A mir hunn als Aufgab fir do uewen dat ze verschéineren, ze restauréieren, soe mer einfach, fir et ze erhalen. Dat ass alles. De Veräin, wéi gesot, ass gegrënnt ginn de 14 Mäerz 89. Deemools ware mer zu 13 Grënnungsmemberen. Vun deenen 13 sinn der haut nach zwee, déi nach liewen. Dräi, déi nach liewen. Zwee sinn awer haut, zwee sinn haut hei derbei. Et lieft nach een. An déi aner sinn, leider sinn déi alleguer verstuerwen. Awer mer haten awer d'Chance, datt mer Jonker kritt hunn, well mer hunn der haut, mir sinn nach zu 10. An do sinn ech ganz, ganz stolz op Jonker, déi mer, déi mer derbei hunn. Den Alter ass, ass jo normal, déi eng stierwen, et komme Jonker bäi. Mee datt mer Jonker bäikritt hunn, dat ass, dat ass schéin. A mir ginn och vun der Gemeng, d'Gemeng huet eis als gär als Veräin, wa mer zu Miersch eppes ass, wa mer do mam Fändel mat ebe do present sinn. Si ass och do, wa mer se, wa mer se brauchen. Der Gemeng op dëser Plaz och Merci gesot. Kuerz virun 3 Auer hunn d'Leit sech opgestallt, fir dann mat Gesank a Gebiet eng gutt hallef Stonn bis erop bei d'Bildchen ze pilgeren. Dat ass eng Plaz am Bësch, dat ass awer och eng Statu, fréier d'Bildchen, mir gi bei d'Bildchen, et war ëmmer eng Muttergottesstatue do, ne? Eng Pietà. An dat ass genannt ginn, Mir gi bei d'Bildchen. Dat hu mer in der Zäit hu mer ëmmer gesot, Mir gi bei d'Muttergottes Lee. Dat, dofir kënnt den Numm Bildchen. Dat ass, dat ass déi zwou Saachen. Also ech géif soen, d'Haaptsaach ass eben d'Pietà, ne? Däin Numm ass mir gegruewen an d'Häerz bis an de Kär. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Jungfrau, geboren hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitt fir ons Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Uewen beim Bildchen war dann eng kuerz Zeremonie an duerno goung et weider laanscht déi zweet Grott bis op d'Plaz wou d'Mass gehale gouf. Du gutt Mamm, hal fest eis Hand, biet fir eis bei dengem Kand. Du gutt Mamm, da reech him d'Hand, biet fir hatt bei dengem Kand. Et ass hei eng Plaz beim Bildche wou Mënschen hikommen, déi mat ganz eppes wat hinnen perséinlech um Häerz dack läit, heihinner kommen, déi net an der grousser Öffentlechkeet dack kommen, déi komme mat Saachen, déi schwéier drécken an wat heiansdo ganz eescht, ganz seriö ass. Déi nächst Bildchen-Prëssessioun, déi ass den 13 September 2020. Natierlech kënnt der awer zu all Moment och alleng bei d'Bildchen goen. An dat war et schonn bal fir haut fir Miersch TV. Dir wësst et, et feelt nach eng Rubrik. Jo, eisen Agenda vun deem wat deemnächst zu Miersch an der Gemeng lass ass. A wann dir och eng Manifestatioun hutt, dann schéckt eis dat ganz gären eran per Email a mir huelen dat dann déi nächst Kéier gratis hei mat. Et ass geschwënn Hierscht, et ass Kalbassenzäit, dat heescht et ass och Zäit fir dat traditionellt Kürbisfest zu Biereng bei Miersch. Samsdes den 21 September um 5 Auer nomëttes, do geet et lass bis 11 Auer owes an da Sonndes den 22 September dee ganzen Dag, also vun 10 bis 6 Auer mat vill Stänn um Handwierkermaart, mat natierlech Iessen an Drénken, Musek an dat Wichtegst op engem Kürbisfest, Vill Kürbissen an domadder verbonnen och déi Lëtzebuerger Landesmeeschterschaft vun de Risekalbassen an dem Concours vum Risegeméis. D'Kürbisfest zu Biereng ass ëmmer e Besuch wäert an Miersch TV ass natierlech och do. An dann invitéiere mer iech nach op eng ganz flott Ausstellung am Kulturhaus zu Miersch, oder besser gesot den Leader-Projet Regioun Lëtzebuerg West Zesumme mam LCD zu Miersch an dem Kulturhaus invitéieren Iech op déi Expo ënnert dem Titel Balafré und das Wolfsrudel im Merscher Wald. Do gesitt der Biller, déi vu Schüler aus dem Lycée gemoolt goufen. Et gëtt dann och e Buch dozou an als zousätzlech Aktivitéit recommandéiert d'Kulturhaus Iech dann nach Hannah Arendt auf der Bühne. An op déi Ausstellung, déi vum 23 September bis den 27 Oktober am Kulturhaus ass, Komme mer dann an enger spéiderer Emissioun vu Miersch TV zeréck. An d'Mierscher Gemeng, déi stellt deemnächst nach en Redakter oder en Technicien diplômé an. Wann dat Iech interesséiert, da fannt der d'Detailer och op mersch.lu. Är Demande musst der bis den éischten Oktober eraschécken. An domadder si mer um Enn vun eiser Emissioun vum 15 September 2019. Ech hoffen, mir gesinn eis deemnächst enker an der Mierscher Gemeng. Fir haut soen ech Iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.